अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। वअक़्समू बिल्लाहि जहदा ऐमानिहिम लइन अमरतहुम लयख़्रुजुन। क़ुल ला तुक़्सिमू ताअतुम मअरूफ़ा इन्नल्लाह ख़बीरुम बिमा तअमलून। क़ुल अतीउल्लाह व अतीउर रसूल फ़इन तवल्लव फ़इन्नमा अलैहि मा हुम्मिला व अलैकुम मा हुम्मिलतुम व इन तुतीऊहु तहतदू वमा अलर रसूल इल्लल बलागुल मुबीन। वअदल्लाहु अल्लज़ीना आमनू मिनकुम वअमिलुस्सालिहाति लयस्तख़्लिफ़न्नहुम फ़िल अर्दि कमा इस्तख़्लफ़ल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम वला युमक्किनन्न लहुम दीनहुमुल्लज़ी इर्तदा लहुम वला युबद्दिलन्नहुम मिन बअदि ख़ौफ़िहिम अम्ना यअबुदूननी ला युश्रिकून बी शैआ वमन कफ़र बअद ज़ालिका फ़उलाइका हुमुल फ़ासिक़ून। वअक़ीमुस्सलाता वआतुज़्ज़काता वअतीउर रसूल लअल्लकुम तुरहमून। इन आयात का तर्जुमा ये है और उन्होंने अल्लाह की पुख्ता कस्में खाई। Turması tümön kudoy alar egersen biske buyursan biz elbette çıgaves dep Allah'ın adından bekim kasım içişti. Aytkın kasım içpegile erece boyunca başigile. Elbette Allah kılıp jatkan amaldarınlardan daima haberdar. Aytkın Allah'a başigile Jana पैगंबर का मोइन सुनगला आना नेगर जुज बुरसंगार आंदा बिलब कोयगला
al özüne жүктөлгөнгө гана жооп берет. Ал эми силер да өзүңөргө жүктөлгөнгө гана жоопкер болосуңар. Эгер силер ага баш ийсиңер, анда силер хидаят табасыңар. Пайгамбардын милдетинде кабырды ачык айкын жеткирүү гана бар. Алла араңгардагы иман келтирген жана жакшы амалдарды кылгандарга алардан илгери өткөндөрдү халифа кылганы сыңгары албетте аларды дагы жерде халифа кылат деп беким убада берген. Алар үчүн өзү жакшы көргөн динин албетте беким орнотот. Алардын коркуу абалынан соң аларды албетте тынчтык абалына бөлүп коет. Алар мага ибадат кылышат, мага эч нерсени шерик кылышпайт. Кем ушундан кийин дагы шугурсуздук кылса, мана ошолор фасык, баш ийбегендер. Силерге райым кылынсын үчүн намаз окугула, зикет бергиле, жана пайгамбарга баш ийгиле. Мен окуп берген аяттардын арасында биз билгендей котурмосунда угуп алдыңар. Истихлаф аяты деп аталат. Тагыраак айтканда момундарга Алла Таала халифатты вада кылган аят. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam özünün har kaysi kitaplarında uşul ayette gengire düşündürüp bergen eken. Jana ane düşündürüp jatıp har kandı hikmalardan har xil jaktarına jarık çaçkan eken. Alleme özünün kiçineyle bir kitabı je kitapçesi Al-Vasiyatta bul jagınan özünün kıyın Ahmadiya Musulman cemaatinde halifat tüzümünün tüzülüsü jönündө sүйүнчүлөдү. Bul kitapçeni 1905-жылдын декабрында жазып, анда takva, tawhid, özünün darajасы, халифат жана Алла Таалага жакындоо үчүн жамаатты бекем пайдабалдарга тургузуу үчүн finanslik kurmandыкты улантуу үчүн Алла Таала тарабынан буйрулган васият деген улуу салтанаттуу планды да сунуш кылды. Чындыгында бул Алла Таала жана анын пенделеринин укуктарын орундатуу үчүн ушундай түзүм. Анын маңдайында бардык экономикалык түзүмдөр акыйкаты жок нерсе сыяктуу. Эмне дегенде алар таквадан куруу жалак жана саналуу адымдар же сыртынан көрүнүп турган жагдайларды гана камтыйт. Кыскасы мунун мен генен жактары жана майда жактары арбын. Бирок мен алейхиссалам ушул китепчеде жазган анын өз сөздөрүнөн турган айрым үзүндүлөрүн ортоңорго салам. Vasiyet tüzümü jugoruda men aytkандай 1905-yıl uşul kitapçe жазылган kezden tartıp baştalıp kaldı. Birok istihlaf ayatı cüzünün aleyhisselam bul kitapte bayandagan nerse taktab aytkanda Ahmadiya halifatı atılgan kitapçe жазылгандан 3 yıldan keyin bugünkü günden 103 yıl ilgeri aleyhisselam kaza tapkan soň bugünkü günde 1908 yıldın 27 may günü baştaldı. Bul halifat tüzümü 1900 yıllık tınıgıdan keyin Allah Taala bizge tartulagan tüzüm. Birok Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'dan sözdörün aldıngarda saludan je al üzündülördü sunuş kuludan murun halifat tüzümünü tiyiştu Kur'an hükümdörü da közün gördüğün aldında turuşu üçün uşul ayettardı kıskaça çeçmelemekçimin.
Mana uşul ayatlarda Allah Taala jana paygamberde kabul kılıçular jana halifalarga bayat beruvchilar uchun da to'liq bir ish plan sunuş qilindi. Anan eng algat jana eng negizgi bayonlangan narsa bashiyu emne jana anin chinnigi o'lchami qancha qachon uchur kelganda biz dushmanga qarshi har qanday iqmada so'g'ishga tayyormiz deb qasam ichugina bashiyunun o'lchami emas. Tek qasamdargina yordam bera olmaydi. Chindig'inda har bir masalada to'liq bo'ydan bashiymenchi hech qanday foyda tiymaydi. To'liq bo'ydan bashiygeningerdegina biz har joqdan jonni qurbon qiluvga tayyormiz degan bildiruvingor chin deb hisoblanadi. Eğer Allah Taala jana anin paygamberi bergen buyruqlarni atkarbasangar, al buyruqlarga amal qiluvga harakat jasabasangar, anda ko'pchilik uchurda cho'ng bildiruvlar da to'g'ri emas bo'lib chiqadi. O'shundoqdan bu joqdan tüpkü narsa to'liq bo'ydan bashiyuni ish yuzida ko'rsatuv. Eğer adam balası iş yüzünde atkar basa, jana sırtından mayda çüydü görüngen masalelerde de iş yüzünde başıyını körsetpese, anda bardı bildirülür bekir deyiver. İnnallah habirun bima ta'malun dep bul nerseni açıkladı. Adamdardı aldasa bolup, birok har bir nerseden haberdar. Har bir kömüskü jana görünü amaldı bilgen Kudaydı alda bolboydu. Oşunduktan Allah Taala har bir köz irmemde bizde körüp turganın hiç kaçan estin çıgarbo gerek. Çinnigi bir mo'min uşul nerseni har daim esке tutusu gerek. Kaçan insan Allah Taala bizde körüp turat deb bekim işenim alsa anda qasamdar qasam boydan gına kalbaydı. Teskerisince erece boyunca başı ilet. Har bir maruf jaramdu çeçimge toluk başı ilep alat karlat. Allah jana peygamberga baş iyugo insan bekim umtulat janaga harakat kılat. Atiullah ve atiur rasula minen birge ve ulil amri minkum da tagirak aytkanda amir jana cemaat tüzümüne de başiyu zaril bolot. Uçurlu halifaga da moyun sunu lazim bolot. Anan Allah Taala toluk boydan baş iyibey. Öz oylogonun kılap turgandarga aytat. Uşul buyruqtarga amal kılbaşingardın jana yüz burup ketişingerdin günösü silerden moyunlarga tüşöt. Jana bul jonunda siler suraka tartılasıngar. Bul jonunda elçiden hiç nerse soralbaydı. Anin jobkirçiligi Allah Taala'nın elçisinin moyununa düşpeydi. Allah Taala'nın elçisi bardı şeriat buyruqtарын jetkirip koydu. Anan peygamberde erçip uçurlu halifa Allah'ın yana peygamberden buyruqtарын jetkizip koydu. Oşintip nasatçılar şeriat buyruqtарын beruvchilar o'z mildetin atkarishdi. Alarga amal qilmaganligi uchun amal qilmay turganlar javob berishadi. Ushul jerde men xalifa so'zunda payg'ambarga qo'shib aytib jatganligimdan sebebi birinchidan javoruda men aytganday Qur'oni Karimda
va ulil amri minkum deb kezget. Ikkinchidan xilofati rashida payg'ambar ishin gana ilgari sürü uchun tuziladi. Jana al payg'ambarlikdan ulandisi bo'ladi. Suyuktu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam bir jolu munday aytgan: "Menin sünnetim boyunca jurgilo. Andan keyin xulofai rashidindan jolunan basqila." Al mana oshunday deganinin sebebi xulofai rashidin suyuktu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam degana hukmün sünnetin jana shariatin ilgari sürücüler. Al hadistin to'liq teksti tümön kuday. Hazreti Abdurrahman bin Amr Sulaymani Irbaz bin Sariyadan tümön kuday uqqani rivayet etedi. Bir jolu payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday güçlü ta'sirdu xayrlu jasadi. Natijada gözlörden jash agib ketdi. Jana juraklar qo'rqib ketdi. Biz ey Allohning elchisi, bu qandaydir bir qo'shto'shuvchi qilgan osiyat siyaqti osiyat. Bizde eng to'ra yo'lda qarmab turgan bir nasat qilingiz deb aytdik. Al sallallohu alayhi vasallam munday dedi: "Men sizlarda jarik jana jaltiroq yo'lda qaltirib ketuvdimin. Anin tunudagi anin günü siyaqti. Baxtsiz birovdan boshqa hech kim andan adashmaydi." Tag'roq aytganda, bular ochiq aykin yo'ldir. Arangarda kimde kim türü bo'lsa, al cho'ng qarama qarshilikda ko'radi. Bul menen birdekte ushul ochiq aykin yo'ldor turganda da qarama qarshilikda chiga deb eskertuvda jasib qo'ydi. Mana oshunday qirdalda sizlar menen tanimal sunnatimdu erchigile. Jana hidayat yo'lunda turgan xulofai rashidindan sunnatin erchigile. Sizlar moyun sununu özün görgön mizam qilib algıla. Meyle bir negir kul sizlarga amir qilib dayindalsa da ushul dinde bekim qarmagla. Mo'mindun misali o'zduk salingan tösi yaqtu. Ani qaysi jakka ali barsingar, al o'shu jakka kete beradi. Jana mo'yin sunuga odatlangan bo'ladi. Oshintib Alloh taolo bashiyu sizlar uchun zaril ekanini aytadi. Va in tutiyuhu tahtadu. Eğer mo'yin sunsangar anda hidayet havasıngar. Jana tap turasıngar. Bundan keyin Allah Taala xalifatga tiyishtu istiqlaf oyatında jazilgan buyruqlarni berdi. Allah Taala bunday aytadi: "Va'adallahu allazina amanu minkum va amilus solihat." Allah Taala iman keltirib taqva amallarni jasaganlarga ushul va'dani bergan ekan. İman jana taqva amallardan ölçümün aldınki ayatda aytib qo'ydi. To'liq boydan mo'yin sung'ula. Oshundogina nukura mo'min deb atalasıngar. To'liq boydan mo'yin sungan so'nggana taqva amallarni jasogo algalo'chular bo'lasungar. Anan ushul darajaga bo'lganlardan keyin xalifa degan belekke bo'lasungar. Antpese ushul belek berilmaydi. Allah Taala musulmonlarning arasında xalifat so'zsiz ulantilar deb aytgan yo'q. Teskarisincha al bergan va'dasi ayrim shartlarga baylanishdi. Al shartlardan eng birinchisi to'liq boydan bashiyu. Algachki xilofati rashida musulmonlar bash iyudan chiqishganindagina üzülgan ele. Musulmonlar mo'yin sunudan chiqqan kezindagina Çinli xalifatdan kuru qalishdi. Mo'yin sunudan chiqqan so'ng ayrim tayfalar biz o'z bayatibizda bir shartlarga baylanishtiramiz deb ayta boshlashdi. Hazreti Usmon roziyallohu anhu shahidligi uchun o'ch al shartlarning negizgisi bo'lchu. Jeyalar
Kebir çagımçılardan sözlerini aldanıp moyun sunudan baş tartıştı. Al kezde sahabalarda bar bolçu. Buga Karabastan alar toluk boydan moyun sunudan çıgışkanında alar halifatan kuru jala kaltırıldı. Halifa kılu işin Allah Taala öz koluna algandıktan karama karşılıklardan keyin moyun sunudan çıkkan soň halifa bolu je halifa kılıga tiyişlu alardan bardyk hareketleri tekki ketdi. Halifat padşahlıkka aylandı. Allah Taala kudum men ilgeri halifat tüzgönüm seyaktu ele halifate tüzüm dep aytkan. İlgerki halifat tüzümün Allah Taala peygamberlik sıfatında ornotkan ele. İlgeriki kavmdorgo Allah Taala peygamberlerde jönötçü ele. Emme şeriat toluk talıp suyuktu peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet çeynki şeriattu peygamber bolgonduktan Allah Taala hilafat-ı raşidane ornottu. Tura sırtınan adamdargına ani tandaşat. Birok Allah Taala özünün praktikali güölügü jana koldolorunun arkasından bul halifatte özünün erkini tandik kıldı. Allah Taala sonku jengeş jana kemel şeriatte İslam dini arkaluguna işke aşırı kerek bolçu. Oşun üçün tümön kuday aldın ala haber da bergen. Suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga köz karandy kul bolgon bir peygamber çıgat. Ve aharina minhum lamma yalhaqu bihim digen ayatta ani gengre bayandady. Suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aga munday çeçme berdi. Menen Masih'ten ortasında hiç bir peygamber yok. O şintip Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam Masih jana Mahdi da peygamber da Khatamul Khulafa da halifalardan möhrü. Allah Taala 1400 yıldan keyin mo'minlarga bergin va'dasin orundatu maksatında ümmetten bolgon dugu üçün peygamberlik si menen silanıp Kayradan halifatte ornotuga sebepçi bolgon halifani jönöttü. Dagi Allah Taala munday aytat. Albatta Allah Taala siler üçün İslam dinini jaktırdı. Birok korkunçtu tinçlik kaylandıruu üçün toluk boydan moyun sunup halifat tüzümünü baylanışu menen gana siler anin çinnigi berkesini jetişi alasınlar jana bul ötö zaril. Kimdeki muşul tüzümgö baylanışıp tursa alar üçün bul arkalu har bir koptu abal tinçlik kaylanıp kete beret. Jana oşul halifalar arkaluguna İslam'dan jengeş gündörü da jakınday beret. İnşallah. Birok bul jerde munday dedi. Uçurlu halifa jana halifaka baylanışa turgandardan işi jana en çoğun mildeti alar Allah Taala'nın ibadetine çin jüroktan göngül buruçuları bolsun. Namazlarda atkaru çinnigi tawhid ornotu jana aluchun hareketenu alarde halifa digen belekte faydalanuga mümkünçülük berip turat. Alardan duaların Allah Taala kabul kılat. Alardan sarsanaların ketiret. Özünün belekleri menen silayt. Biro kimdeki munun barın görüp turup da çinnigi halifat menen baylanışpasa
Alar baş iýböçüler ekinin aýtdy. Alar baş iýbegen digi üçin jazalanşat. Alar momundarga tandyk sylyklardan kuru kalşat. Men köpçülük uçurda aytam. Siler jalk musulmanlardan avalyna köz salyp görgülü. Tinçsizlikler alardy kurçogo algan eken. Jatlardan basymy menen uşunçalyk kaýdygir bolup ketişdi. Musulmanlardy jok kıldıruu üçin musulmanlardan özleri jatlardan kömük kalşuda. Allah Taala ümmetke çimdikde tanuu mümkinçiligini bersin. Amin. Anan uşul temany ulantyp jatyp men okup bergen akyrky ayatda kaýradan 3 nersege göňülbüz tartyldy. Allah Taala rahim kılgan boýdan özünün belegin ulanta berүүsü üçin namazdy atkaruu, zekat berүү jana toluk boýdan moýun sunuu kerek. Emme Allah Taala Hazret İmam Mahdi aleyhisselam arkaly özünün belek çinjirin ulantdy. Andan fayda aluu üçin har bir Ahmadi musulman Allah Taala'nın uşul buyrugunu eske tutusu gerek. Anın wadasy Allah Taala'nın ibadetin har daim jugoru koýa turgan. Çin jürokdan moyun sunucularga tandyk. Hemne degende har daim Allah Taala'ny estep turgan jana aga sinuçu biro gana çin jürokdan moyun sunucu iseptelenir. Sinu üçin bizke aytylgan eň mykty hikma bul namazdardy atkaruu. Oşunduktan namazdardy atkaruu üçin jan dil menen hareketini turgan biro gana ilahi jemaatin nukura müçesi bolup alat. Namazdardy atkaruuga Hazreti Musleh Maud radhiyallahu anhu İmam Mahdi aleyhisselam'dan ikinci halifası tümönkudoy en mykty jana açyk aýkyn çeçme bergen. Salattin en jakşy bölegi juma namazı. Anda imam hutba okuyup jana nasat kılar. Uçurlu halifa dünya walyn baykap turup dünýadagy har kaýsy komdordun kezi menen tuğla turgan muhtajlyklarına jaraşa nasat kılar. Natijada komduk birimdik jana intimak paýda bolat. Barının kıblasyn bereli jakka karmap turat. Bugünkü günde biz baykaganday munun çinnigi görnüşü aldybysda turar. Ahmadiya musulman cemaatinde uşul görnüştü baykoga bolat. Uçurlu halifanyň hutbasy bereli wagtda dünýäniň bardyk bülüň burçlaryna çeýin ugulup jatkan bolat. Har kanday tabiatlarga jana muhtajlyklarga jaraşa söz bolat. Men hutba okuganymda, men analiz jürgüzgönümde menin maňdaýymda oturgandar silerdi gana isepge albay teskerisinçe dünýadagy har kaýsy ölkelerden maga kelgen uçottordu isepge alyp tümönkudoy harakat kılam. Kede göbrok hutba Evropa waldaryna laýyk bolsun. Kede kaýsy bir aziýalyk ölkünün awalyna jaraşa je alardan jalp kırdalyna jaraşa bolsun. Kede Afrika awalyna jaraşa bolsun. Kede araldar awalyna jaraşa bolsun. Birok İslam eller alyk din bolgunduktan har bir baýanda alyp jatgan nerse har bir ölkü jana har bir taýpadagy Ahmadi musulmanlar üçin nasat isepdelenir. Meýli al kimde gana isepge alyp aýtylyp jatgan bolbosun. Biraz bolsa da alardyň öz jaktary jönünde da söz kılınat. Hutbadan keyin maga
dünyadagi har qaysi өлködөн Katarda gelet. Rossiya өлkөлөрүнүн жарандары тарабынан да келет. Afrikanын жарандары тарабынан да келет. Жана башка өлкөлөрдүн жарандары тарабынан да келет. Алар бул кутба бизге карата берилгендей сезилет деп жазышат. Кыскасы, бүгүнкү күндө халифат аркылуу Ахмадият аламында улантылып жаткан бул да икамати салаттын bir çeçmesi, namazda turguzu degen. Andan keyin zekat beru, je tazkiya mal mülktü tazalo turat. Zekatda başka finansli kurmandıklarda buga kiret. Munu da biz baykaganday, dünyada tek Ahmadiya Musulman cemaat arkalı gana ulantılıuda. Uçurlu halifanın көрсөтмөsü aslında dünyada çanda tüzümü arkalı cemaat müçelörünün jana cemaatlardan muhtajlıkları kandırılıp jatkan bolot. Eğer bir өлködө tartış bolsa, başka bir өлkөнүн jardam menen al tartış joyulat. Eğer bir jerde mal mülktük molçuluğu genenrek bolsa, anda jakir өлkөлөрдүн davat жүрgüzүү, adabiyatlarda basıp çıkarуу jana meçetтерде салуу өңдүү muhtajlıkları başka joldor menen kandırılat. Kıskası bul uçurlu halifanın kol astında жүрүp жаткан bir tüzüm. Kaysi bir jerde jakırlardın muhtajlıkları kandırılıp жаткан bolot. Kaysi bir jerde medisinalik muhtajlıkları kandırılıp жаткан bolot. Kaysi bir jerde talim tarbiyalik muhtajlıkları kandırılıp жаткан bolot. Kaysi bir jerde İslam dinin jayıltуу muhtajlıkları kandırılıp жаткан bolot. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam vasiyet tüzümün jana halifa tüzümün çoğu bayandagan jerde uşul bardy muhtajlıktardy kandırуу jönündө da söz kılgan eken. Dagı çanda bergendir halifa tüzümü sebeptu. Bekim işenşet. Bizdin çandabız kurulay işler jolunda tekke ketpeyt. Teskerisince uluu bir maksat üçün koldonulat. Atugul Ahmadi emas musulmanlarda munda işenşet. Eğer biz Ahmadilerge ziket bersek, andal tuğra jerge koldonulat. Ganada bir top adımlar silerde tuğra jerge koldonulat dep öz eginlerinin zeketin maga berip ketişçu. Je al jerdegi davat жүрgüzүү üyöskö tapşırıp ketişçu. Bir top tanışım bolgon dikandar siz tapşırıp koyunuz dep dan katar maga berip ketişçu. Sebebi alar mınday deşçu. Eğer biz uşul zekette öz moldolorubuzga bersek, imamdarыбызга bersek, lar jep koyuşat, jana al tuğra jerge koldanılbaydı. Atugul бүгүnkү күндө da har kaysi jaydan cemaatlar tarafından maga oşunday katlar gelet. Ahmadi emas musulmandar ziket je sadaka berүүnü kaalaşat. Bul jönündө kanday көрсөтmө bar? Ziket jana sadakalarga kele turgan bolsak, cemaat ani alsa bolot. Jana alat. Birok başka ihtiyardu jana zaril çandalar tek jana Ahmadilerden alınat. Kıskası ziket tüzümünde halifat tüzümünün tıgız baylanıştı. Ayağında mında kayradan moyun sunu teması bayan etilgen. Demek Allah Teala cananın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem menen Çinnigi alaka baylanış jana anın natijasında halifat menen alaka baylanıştın çek etti jana o çoğu толук moyun sunuda. Mana oşunday bolgondo momun sıylıktarga bolo beret. Hazır men al-vasiyat kitapçesi cüzünün biraz söz kılam. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam Allah Taala'nın uşul vadasın jana aldın ala habarın jariyalodu. Bul jerde uşunday vada da bar, aldın ala habar da bar. Aleyhisselam'ın ölümü jakındap kaldı. Bulanın ajal jakın ekindigi jönündө aldın ala habar bolçu. Aleyhisselam'a habar berilip jatkan bolçu. Jana ane menen birge bul aldın ala habar bar bolçu. Kulaktandırуу menen birge uşunday vada berilip jatkan bolçu. Ajalыңыз mezgili jakındap keldi. Birok sizdi kordoy turgan barty sin pikirlerdi biz jok kılıp salabız.
Allah Taala munday aytat. Men saga razi bolomun. Dagi munday aytdi. Seni tasdiqtoo uchun açık aykın jishandarde tüvelökkö tiru kaltırabız. Dünya көп boldu. Ani kordomokçu bolgondor jana harekettengender özdör uyat boldu. Alardın at da izi da kalbay kaldı. Bugün alarda estey turgan birөө da jok. Tildөөчүлөр jana jala jagуучулар ölüp jok boldu. Birok anın cemaati dünyoga jayılıp baruda. Anın tiru kezinde baştalgan jishandar çinjiri bugünkü kündө da ulantılıp kelүүдө. Jil sayın cemaatke muço bolup kirgen 100 ming degen kişinin köpçülügü Allah Taala tarafından berilgen bagıttın negizinde kirişet. Bul Allah Taala koldogon jishandarı. Oşintip bul Allah Taala'nın koldoloru anın çinçildiginin dalilleri. Al munday aytat. Allah Taala maga karata munday aytdı. Bir neçe kırsıklar yüz bere jana bir top apatlar jerge düşöt. Alardın ayrımdары menin tiru kezimde yüz berer. Gebirleri menden kiyin açık açıgat. Al uşul cemaatka toluk ösüp önügü nasip kılat. Birazın menin koluman kalganın menden kiyin. Mına uşul vadani biz bugün күнгө чейин orundalıp jatkanın görүүдöbüz. Uşul aldın ala kabardı atkarılıp jatkanın baykap kelүүдöbüz. Azırki күндө apatlarda күчө baruda. Har күнү kayсы bir өлкөдө табыгый апаттардын келгендиги тууралуу кабар берилет. Kayсы bir өлкө табыгый апаттарга кабылып жаткан болот. Бул апаттар жөнүндө Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam gelet dep aldın ala kabarlagan eken. Akıllı barlar üçün bul aldın ala kabarlar yetiştiği emes be. Oylanışımız gerek. Bir insan Allah Taala'dan kabır alıp apatlar kelet jana jer titrölөр bolot dep jar salgan eken. Bugün biz paykaganday har türdүү apatlar dünyonu kurçogo algan eken. Bugün Hazreti İmam Mahdi aleyhisselamga karşı çıkkandar Allah Taala jönötkөн uşul elçinin sözlerini kıldat göngül burulары kerek. Ayrıca ar wagtda Ahmadiya musulman cemaatine karşılık körsetүүgө bel baylagandar özgöçe oylanyp görülörü kerek. Alardın bardyk hareketlerini karabastan Ahmadiya musulman cemaatinin har bir kadamı, har bir köz irmemde algalay berүүдө. Mana oşonday ösüp önügüsü jana adımdardın jüröktörünün kattуу tasirlenүүsü bul adam balasının koluna kelçüdoy işpi. Allah Taala'nın özü jüröktördu uçurluk imam jakka buruda. Demek bular kaçan ki kaçayın Allah Taala menen soğuşup turuşat. Bular özünün dünyosun jana ahiretin talkaloodun başka hiç emnege jetişet. Bul jönündө Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam açık aykın aytkan eken. Eger silerden közlörüңөр köp ilagandan sokur bolup kalsa, murundarıңар jerge tiyip jeylep ketse, oşondo da siler maga hiç kanday ziyan keltire albaysыңар jana silerden dualarıңар kabul bolboyt. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam munday aytat. Bul Huday Taala'nın sünneti jana al adamzatı jerde jaratkandan beri daima uşu sünneti açık açık arıp kelgen. Al öz paygambarlar menen elçilerini kömök körsetet. Jana alarga jengiş nasip kılat. Misali al munday dep aytdı. Kataballahu agleben ana ve rasuli. Jengiştin manisi elçiler jana paygambarlardan Allah Taala'nın hujjatı jerde işki aşıp hiç kimega karşılık körsetip albasan degen kaal olsuna layık Allah Taala güçtүү dalilder menen alardın çinçildigin açıkka çıgarat. Kayсы çinçildikte alar dünyoga jayıltууну kaalaşsa aga alardın koluna nege saldırat.
Birok ane alardan kolunan toluk tatpaydı. Teskerisinçe sırtından karaganda kandaydır bir igiliksizlikten koptonusu koştolgan uçurda alarga acel berip karşılaştardın maskaralı şıldın jana tavalo jagdayın jaratat. Anan alar şıldında bolgun soň öz güdüretinin ekinçe bir kolun körsetöt. Jana uşunday şartlarda tüzöt. Alar arkalı bir kıyla çala kalgan maksat müddeler toluktalar. Mundan keyin özünün жазуусunda Allah Taala'nın ekinçe kudreti jönünde söz kıldı. Ekinçe iret özünün güçlü kudretini açıkka çıkarat. Bugün Ahmadiya Musulman cemaatinin tarihi güve bölgündoy. Allah Taala vada bergen, aldın ala haberlagan, haber. Uçurluk imam arkalı hani bildirgen vada her bir minütte jana har bir köz irmemde jangy bir saltanatlуулuk menen orundalyp jatat. Meyli al tişki karşılıklardan tişkari içki fitna çagınçılıklarda baş kötürü başlagan birinci halifat doğru bolsun. Meyli halifatin ornoşusundan tartıp çaması anın akırına çeyin arkanday içki fitna çagınçılıklarda baş kötürüp turgan ikinci halifa doğru bolsun. Cemaatin bir bölünüp da ketdi. Ana tişki karşılıklarda kattu çabul jasay başladı. Birok cemaatin ösügönügü kadamdары toktogon jok. Anan 3. halifanın doğrunda da tişki çavuldar küçöp ketdi. Yana keber içki fitna çagınçılıklar baş kötürdü. Birok cemaat ösügönügü kete berdi. Ahmadiya halifatı Allah Taala'nın kol dostu menen ösüp turdu. Ana 4. halifanın doğru kelgende düşman kattu çavul jasadı. Anın fikrinçe al cemaate jok kulu üçün uşunday kattu kol saldı. Andan saktanu hiç mümkün bolçu emas. Andan kutulu jolu jok bolçu. Birok Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'dan Allah Taala ikinci iret özünün güçlü kudretin açığa çıgarat degen sözdörü kayradan özünün saltanatluluğu menen tümenkudoy orundaldı. Al güçlü kudret oşul karşılaştardı toprakka koşup jiberdi. Anan 5. halifanın doğru baştaldı. Munda da görev alvastık otu jana karşılık güçöp ketdi. Alsız jana kural jaragı jok Ahmadilerge mıkaçılık menen çabul jasalıp uşunday kan tөгüldü. Ani görüp bul adamlar kılgan işpi je hayvandardan da tümönrök makluktun işpi dep ayırmalı kıyın bolup kalat. Andan keyin içinin cemaatka borukir bolup ayran jerlerde cemaate içinin da bölüp jaruga hareket jasalıp turdu. Birok Allah Taala'nın vadasına layık Allah Taala kol dogon halifatin güçlü kudreti aga karşı özü aga karşı güreşüydü. Çindiginde bolsa Allah Taala gana özü aga karşı güreşüydü. Men ötü alsız jana jaraksız bir insanmın. Menin hiç kanday ordum jok. Birok Ahmadiya halifaliginin kudretli, güçlü jana bazı kudretlerden bulagi bolgun Kuday koldodo. Al Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselamga men zor kudretlilikti körsetim dep vadada kılgan eken. Al körsetüde jana mundan arada körsetöt. Düşman har daim özünün kuuluktары, aylamaldары jana çavuldары boyunca igiliksiz kalat jana kaluda. Bugünkü günde düşman Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'dan kitapların burmalap sunuştuğu için her türlü elektronik medya, internet jana başka
жолдорду пайдаланууга аракет жасады. Алла Таала халифа жетектигинде дүйнөдөгү ар бир өлкөдө Hazrat Imam Mahdi aleyhissalamга жаштардан турган ушундай бир аскерлер тартуулады. Алар Hazrat Tala radhiyallahu ta'ala anhu rolun ойношууда жана душмандын маңдайында төшүн тосуп турган экен. Алар душманга берип жаткан күчтүү жоопторду көрүп, инсандын жүрөгү ыктыярсыз түрдө Алла Таалага мактабалкоо айтат жана анын убадаларына ишенүү жана иман күчөй берет. Экинчи кудуреттин уланып туруусу жөнүндө бизде сооротуп жатып Hazrat Imam Mahdi aleyhissalam мындай айтат. Ошондуктан эй сүйүктүүлөр, Алла Тааланын эзетелден мындай сүннөтү бар. Каршылаштардын эки жасалма кубанычын жок кылуу максатында Алла Таала өзүнүн эки кудуретін көрсөтөт. Эми өзүнүн эзелки сүннөтүн таштап коюу Алла Таалага мүмкүнбү? Ошол үчүн мен силерге баяндаган нерсе себептүү кайгырбагыла. Ал өз ажалынан кабар берген эле. Жана жүрөктөрүңгө сарсана тартпасын. Анткени силер экинчи кудуретти көрүшүңөр зарыл. Анын келүүсү силер үчүн жакшыраак. Себеби ал кыяматка чейин үзгүлтүксүз улантылат. Мен кетмейинче ал экинчи кудурет келбейт. Бирок мен кеткен соң Алла Таала ал экинчи кудуретти силер үчүн жиберет. Ал дайыма силер менен бирге болот. Misal Allah Taala Birahini Ahmadiyada vada bergen ekan. Al vada maga emas, teskerisinçe silerge tandik. Misal Allah Taala mınday deb aytadi. Men seni erchigen uşul jamaatga kiyamatga çeyin başkalardan üstüne jengeç tartulayım. Demek oşol tübülük vada günü kelüsü üçün siler menin ayrılуу günümü sözsüz tuş kelesinger. Bizden Kudayыбыз вадаların atkaruçu, sözünü bekim turuçu jana çinçil Kuday. Al vada bergen bardıq nerselerde silerge körsetet. Tura bul dünyanın akır gündörü jana köptögön bale kırsıklardan tüşü mezgil. Birok Allah Taala kabarlagan nerseledin orundalganına çeyin bul dünyanın jok bolup ketpeşi zarıl. Oşentip Ahmadiya halifaligi jönündögü vada tübülük jana kıyın kelүүчүлөргө tandık. Halifa tüzümüne baylanışıp durgan, özünün toluk moyun sunusun açıka çıkargan, halifat minen ıkılastuluk jana beriluu lakkasin baylap turgandar Allah Taala vadasının atkarılıp jatkanına göö boluşat. Düşman jana niyeti kara adımdardın közleri sokur. Alarga Allah Taala koldoloru görünbeyt. Allah Taala'nın berişindigi minen biz har bir köz irmemde Allah Taala'nın kudretin görүүдöbüz. Allah Taala biz turalu Hazrat Imam Mahdi aleyhissalamga bergen vadanın har kunu jange saltanatuluğuna göö boludabız. Düşmandın çegaradan aşkandığı jana kural jaragı joktorgo kural menen çabul jasagandığı düşmandın kolunda dalil menen güreşүүгө argument joktugun dalil deydi. Ahmadiya Musulman cemaati tarafından dalil menen adımdardın oğuzun tizgin dö Allah Taala vadasının da atkarılganının da dalili. Al mınday aytadi. Men seni erchigen uşul cemaatga başkalardan üstünün kıyamatga çeyin jengeç tartulayım. Bul hiç bir karşılaş jokka çıgara albagan dalilderdin jengeşi. Anan Ahmadiya halifaligi jönündө söz kılıp al kayradan ikinci kudurettin gelүүsүн aytıp anı tüzülүү ыкмасын көрсөтүп mınday aytты. Men Allah Taala tarafından bir kudret katar kelgenmin. Men Allah Taala'nın mujassam жүзөгө aşırılgan kudretimin. Menden keyin ikinci kudrettin güzgüsü bolgan ayrım başka insanlar boluşat. Demek siler ikinci kudrette gutup jatıp özara çoğulup dua sorap turgula. Ekinci kudret asmandan tüşsün jana Kudayıngardın uşunçalık kudretli ekindigin silerge körsötsün dep salih takvalar cemaati har bir өлkөдө çoğulup dua sorap turusu
gerek. Ajalıngardy jaken de bilgili. Al saat kaçan gilerin siler bilbeysiňar. Munday koşumçalady. Jamaatagy içi taza insanlar menden kiyin menin atyman adımlardan bayat alular kerek. Allah Taala jerdegi ar turdu jaýlarda, meýli Ewropada, meýli Aziýada jaşaý turgan bardyk adımdardy taza tabiatka ey bolgon dordun baryn tawhid tarapka tartyp öz pendelerinin bolgon bir dinge toptoonu kalayt. Mana uşul maksat üçin gana men dünýäge jönötülgenmin. Oşul üçin sylykdyk, adep ahlak jana dualarga basym jasaw jolu menen oşul maksat müdöni erçigile. Menden kiyin kimdir biro Allah Taala'dan iýek ruh alyp turmaýynça baryngar birgeleşip iştegile. Oşentip özünün kaýtyşyndan kiyin halifanyň şaýlanusyna çeýin har bir halifadan kiyin jangy halifanyň şaýlanusyna çeýinki aralykty aýtyp uşul aralykta 1-2 günde aradagy 1-2 günde buzulup ketpegile dep basa belgilep nasat kıldy. Eger ekinçi kudret menen sylanmakçy bolsaňlar anda uşul aralykta intimakta bolgula, dua surap turgula jana halifany şaýlagila. Al jemaatdagy hiç taza insanlar menden kiyin menin atyman adımlardan bayat alular kerek digen eken. Mundan halifat bir adımga emas, teskerisinçe bir top adımlarga tandyk dep janglış bo kerek. Muny şilto kılıp gayr mubayin anjumandy joru turat dep oýloy başlaşkan ele. Alemi Hazrat İmam Mahdi aleyhisselam oşul jerde Sinoskada buga çeçme bergen eken. Oşunday adımlar momindardan birgelekdegi dobuşu menen şaýlanýar. Mana oşunday adımlar momindar arkaly şaýlanyşyn aýtdy. Oşuntip kim turalu mana uşul jerde jekilik san koldongon. Kim turalu 40 momin pikirleş bolsa al menen atyman adımlardan bayat aluga tatypty bolar. Bul jerde köptük san emas. Mundan kiyin al kişi bayat alat deyilgen. Al özün başkalarga ülgü kılıp körsetişi kerek. Kandaydır bir anjumandan ülgü ekenen aýtgan jok. Teskerisinçe al kişi ülgü bolşun aýtdy. Kıskası köptük san koldongon jerde kandaydır bir anjuman turaly emas, teskerisinçe halifalar jönünde aýtdy. Gelecekte kele turgan halifalar uşul bayatty alşar. Anan uşul prinsipden negizinde cemaat tüzümünde halifat şaýlaw üçin halifat şaýlawsy degen komitet bar. Ekinci halifanyň doğrunan tartyp uşul günge çeýin halifat şaýlawsy işki aşar. Hem eger bul şaýlaw Allah Taala tarapyndan ekenen emne dalil bar degen surot bolsa buga Allah Taalanyň praktikalyk güölügi jana koldoloru oşunday ele har kanday jemaat müçelerini Allah Taala körsetip turgan çinigi tüştor jetişerlik dalil bolup oturat. Mundan tışkary uçurlu halifanyň buyruktaryna amal kılu, çin jürokdan amal kılu. Jüroktordun uçurlu halifany koldop burulusu mun bar Allah Taala tarapyndan ekeninin dalili. Bul maslede düşman ne işler atkargandigi turasında jugoruda misaldardy keltirgen. Birok Allah Taalanyň güçlü kudreti neçen jişandardy körsetken. Hazrat İmam Mahdi aleyhisselam özünün kitapçesinde dagy nasat kılıp munday aýtar. Silerde kam korduk jana özün gördük tazalo jolu menen iýek ruhtan ülüş alışyňar gerek. Antkine iýek ruhsuz çinigi takwa nasip bolboýdy. Nafs kalolorun bütünday taşlap Allah Taalanyň razyçyligi üçin barynan tar bolgon joldu tandaglar. Dünýä goňgul açuçuluk taryna berilbegile. Allah Taaladan alstatat. Allah Taala üçin açu or jaşodo jaşagla. Kaýsy kaýgy kaparyň arkasyndan Allah Taala razy bolsa, Allah Taala narazy kıla turgan rahatdan jakşyrak. Kaýsy jenglu arkasyndan Allah Taala razy bolsa, Allah Taalanyň açusyny keltirүүçü jengeçden afzal rek. Allah Taalanyň karyna jakındata turgan suyuny taştagla. Eger siler çin jürokdan aga gözдөй gelsiňer, anda har bir joldu al silerge jardam berer. Jana hiç bir düşman silerge ziyan keltire albaýdy. Siler kalongordu taştap rahatyňardan oğlak bolup, abiriňerde kurman kılıp, mal mülküňörden kol juup,
janingарды kurban kılıp anın jolunda silerdi ölüm menen jolukturucu oorçulukka kabılmayınça siler Allah Taala'nın rahatçılığına jetişe albaysınlar. Birok eger oşul oorçulukka bolsunlar. Anda kandaydır bir suyuktu balada Allah Taala'nın kucağından giresinger. Siler özüngörden murun ötüp ketken çinçildarga murasker kılnasınlar. Har bir nemet kut eşikleri silerge açılat. Dagi munday aytat. Allah Taala bizde tekki ketire deb hiç oylanmagılar. Siler jerge sevilgen Allah Taala'nın kolundagi üyrensüngör. Allah Taala munday deyit. Bul ürün önügöt jana gülдөйт. Har taraftan anı butakları çıkat jana çoğun baklara kaylanat. Demek Allah Taala'nın sözünü iman keltire turgan jana aradagi tuş kelgen sinovlardan korkpogan kişi kuttu. Antkine Allah Taala silerden kim öz bayat vadasında çinçil aleme kim jalgançı ekendigin anıktoo uchun sinovlardan kelusu da zaril. Kandaydır bir sinovdan igiliksiz bolgun biri Allah Taalaga genedey da ziyan keltire albay jana baksızlık ane tozokko çen jetkiret. Al törülbogondo al uchun jakşırak bolmok. Birok akırnaçın sabır kıla turgan bardik adımdarga kırsıktu zilzilalar gelet. Kırsık şamaldar üylöйт. Jana elder alardı maskara kılat. Oşonda ele dünyalarga jek köröçülük menen mamle jasayt. Akır ayagında alar jengeşke jetişet jana berke eşiktir alarga açılat. Allah Taala maga öz jamaatinde munday dep kulaktandırıma buyurgan. İman keltirgendir. Eger alardın imanı dünya aralashusundan oğlak bolsa jana oşul iman iki yüzlülük kayratsızlık menen bulgan basa al iman başı üçülüktün hiç bir darajasından kuru bolboso anda oşunday adımlar Allah Taala'nın suyukumdu pendeleri Allah Taala oşul ele adımlardan kadam çinni kadam ekinin aytat. Allah Taala'nın berişindigi menen bugün Ahmadiya Müslüman cemaatinin kurmandik ölçümdörü dünyadagi har bir bulung burçunda har bir өлködө ösüp baruda. Allah Taala'nın berişindigi menen Allah Taala Hazreti İmam Mahdi aleyhisselamga bergen wadalardan atkarılıp jatkanyna biz güwe bolup oturabız. Ahmadi musulmandar zor kayrat menen, zor kurmandık şiktanu menen, zor batırlık menen, candy kurmandıktardy da, finansly kurmandıktardy da sunuş kılışuda. Birok jugoruda keltirilgen üzündölörde Ali aleyhisselam halifat jana cemaat menen tigiz baylanışkandarga bergen ayram eskertүүлөр da sünçülөр da bar. Oşunduktan mına oşul kuş kabarlardan ülüş aluu uchun Allah Taala'nın vadasından payda aluu uchun Allah Taala'nın uluktuğun yürekleribizge jaygaştırubuz kerek. İş yüzünde Allah Taala'nın tawhidin biro ekendigin dangazalaşыбыз kerek zaril. Adam balasın çin yürekten süyübüz lazım. Dilderibizde kastık jana kek saktoolordan taza tutubuz kerek. Har bir jakşılık jolunda kadam taştoobuz zaril. İmandarыбызды korgobuz lazım. Toluk moyunsunu ülgülerin körsetubuz kerek. Allah Taala'nın nazarında kadamdarыбыз çinnigi kadam iseptelinişi uchun anın wadalarından fayda aluu uchun imanыбыз boyunca ösügönübüz lazım. Ushul al-Vasiyat kitapçesinin ayagında Ali aleyhisselam jariyalagan finanslik tüzümgö bolgun jana eng ulu martabalarga jetişүүgө hareketlengen öz imanında öskün takva adımlar jönündө söz kılgan. Ali aleyhisselam munday degen bolçu. Kimdekim öz kirişesin jana mülkün osiyet kılsa Ali İslam'dan ösügönügüsünü iyi Kur'an menen dini adabiyatlardan ilim derin jayıltuga jana cemaatin ügütçülörünü sarptalat. Al aytdı. Oşul mal mülkten jugoruldagi karajatlardan tişkari ekonomikalık şartları jok. Uşul cemaat müçesi bolgan yetimler, miskinler jana jangidan musulman bolgondor da andan ülüş alat. Ali aleyhisselam munday aytdı. Uşul mal mülkler çoğulup işler ulantılıusuna men bekim işenim. Antkeni bul jer menen asmandın padişası bolgan Allah'ın vadası. Ali aleyhisselam uşul vasiyet tüzümünü katışıp din jana mahlukka finanslik jardan bere turgandarga dualardı da suradı.
uşul vasiyet kıluvçu adamlar musiler mürzosunda je beşti makurada jerge tapşırlat. Alalasa munday dedi. Ey menin kudrettu ardaqtu Kudayım. Ey geçirimdu jana rahimdu Kudayım. Sen özüңdün uşu elçinge çin jüroktan iman keltirgen özdöründө eç kanday eke жүздүүлүк nafs kaalosу jana kara sanataylık jok bolgun. Oşondo ele iman jana baş üçülük boyunca toluk aksın orundatkandarga gana uşul жерден mürzo jayын bergen. Kıskası vasiyet sistemasına katışkandardan iman, moyunsunu jana kurmandıklar ölçümün da har daim joğrulap turat. Alar bir kelişim tuzuştu. Oşunduktan alar osiyet kılgan soň takva boyunca ösüp önügü üçün murdagesinden da göbürök hareketlenүүлөрü zaril. Halifatga berilgen degin murdagesinden da göbürök örkündötü kerek. Munda Allah Taala har bir Ahmadi musulmanga algalay berүүgө мүмкүнчүлүк берип турсун. Ушул тузум түбөлөккө улантылуу үчүн biz andan faydalı üçün Allah Taala halifa tüzümüne baylanıştı ilahi vadalarından faydalı üçün her bir Ahmadi Müslümanga mümkünlük versin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.